بونسوار tout le monde, j'espère تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في لا سيونس الثانيه اللي نديرو فيها ان شاء الله لو باسي كومبوزي والتصحيح ديال لي زيكزارسيس اللي خليتهم لكم في الكور ديال لو بريزون de l'indicatif. دونك ندوزو دابا نبداو نصححو لي زيكزارسيس. Alors la correction des exercices ديال la première séance كما قلت لكم ديال présent de l'indicatif. Donc أول phrase عندنا j'ai exclu tout ce qu'on m'a attribué. Donc هنايا le verbe exclure. Donc شنو عندنا هنا في le présent. Donc j'exclus US حيت c'est un verbe ديال troisième groupe. Donc tout ce qu'on attribue. هذا le verbe attribuer. Donc عادي c'est le verbe de premier groupe. Donc عندنا la terminaison E à la fin. Alors la deuxième phrase, on remerciera plus facilement celui qui sourira. Donc le verbe remercier c'est le verbe de premier groupe, donc on a la terminaison c'est E. Et le verbe sourire, donc on a IT à la fin. Alors savais-tu ce que tu valais? Donc le verbe savoir, donc on a le présent de l'indicatif c'est le je sais, tu sais, elle sait. Donc sais-tu ce que tu vaux, le verbe valoir, donc c'est vaut. Alors tout ce que tu m'as dit m'a convaincu. Donc c'est la quatrième phrase. Donc صحيح ديالها هو عندنا هنا le verbe dire c'est un verbe ديال troisième groupe et le verbe convaincre c'est un verbe de troisième groupe اللي عطيت لكم في les exemples في الcours. Donc tu me dis me convainc عندنا c'est à la fin. D'accord. إلا ما فهمتوش شي حاجة خليوها لي باش نشرح لكم أكثر. Alors عندنا هنايا في l'exercice donc je relis tu joues ES à la fin et le verbe bouillir donc tu bous. هذا c'est un verbe ديال troisième groupe اللي خصك تحفظو كيما هو. Alors نبداو على بركة الله لو كور ديالنا اليوم اللي هو le passé composé. Alors اهم حاجه خصنا نعقلوا عليها في لو باسي كومبوزي والقاعده اللي عندنا هي ان لو باسي كومبوزي égal à l'auxiliaire avoir ou bien être au présent de l'indicatif plus le participe passé. Donc le passé composé عندنا مكون من جوج حوايج. كيكون عندنا مكون من جوج حوايج. l'auxiliaire كيكون سوا avoir ou bien être على حسب لي فيرب وحنا هادشي غنشوفوه et le participe passé ديال le verbe. ولكن داك l'auxiliaire مصرف فاش في le présent de l'indicatif ضروري. Alors le verbe avoir c'est presque l'auxiliaire ديال كاع les verbes. D'accord. Donc أغلبية les verbes كنستعملو معاهم l'auxiliaire avoir. شنو هو l'auxiliaire avoir؟ هو le verbe avoir في le présent. علاش قلت لكم الحصة اللي فاتت تحفظوه. l'auxiliaire être هو le verbe être في présent. Donc l'auxiliaire être كنستعملوه في 15 verbe plus les verbes pronominaux هما اللي غنشوفوهم دابا. Alors les 15 verbes ديال l'auxiliaire être خصنا نحفظوهم باش حيتاش فين ما لقيناهم غنستعملو معاهم l'auxiliaire être واللي بقى كنستعملو معاه l'auxiliaire avoir. Alors عندنا le verbe naître, mourir, décéder, aller, partir, arriver, venir, retourner, monter, descendre, entrer, sortir, passer, tomber et rester. هادو هما les 15 verbes اللي كنستعملو معاهم l'auxiliaire être. Alors la formation ديال le participe passé. Donc le participe passé في les verbes ديال premier groupe اللي كيساليونا ب ER ديما كيكون عندنا هو E accent. Donc manger E accent, aller E accent, dormir ماشي dormir عفوا مثلا le verbe danser مثلا le verbe chanter. Donc دايما عندنا le E accent à la fin. Alors les verbes اللي كيساليونا ب IR عفوا les verbes اللي كيساليونا ب IR donc هنايا كيكون عندنا le participe passé I à la fin. Alors les verbes اللي كيساليونا ب IR ب OIR ب RE هادو كيكون عندهم un participe passé irrégulier. يعني un participe passé اللي غير محدد. كل verbe و le participe passé اللي عنده داكشي علاش خصنا نحفظوهم كيما هما. حاجة أخرى هي أن le participe passé ديال l'auxiliaire avoir ne s'accorde ni en genre ni en nombre, il reste invariable. Donc le participe passé ديال l'auxiliaire avoir فاش كيكون عندنا l'auxiliaire avoir ما كيكونش عندنا l'accord ديال le verbe. Donc ما كنزيدولو لا e لا s لا حتى شي حاجة. ما كيكونش عندنا l'accord en genre et en nombre.
elle a mangé, elle a participé. الفرق ما بين masculin féminin ما كاينش، الفرق ما بين singulier و pluriel ما كاينش. alors que فاش كيكون عندنا l'auxiliaire être donc هنا elle s'accorde en genre et en nombre. مثلا les filles donc les filles c'est un nombre اللي هو féminin pluriel donc كنزيدو à la fin es. donc il y a اللي ما كنزيدو والو elle donc كنزيدو e. Alors, l'auxiliaire être ou bien avoir. Et l'on a des verbes qui fonctionnent avec les deux auxiliaires. Donc, on a des verbes qui me l'auxiliaire être et l'auxiliaire avoir. Donc, le verbe monter, descendre, sortir, rentrer, retourner et passer. Donc, il prend le contexte de la phrase. L'auxiliaire être ou bien avoir. هاد لي فيرب هادو اللي هضرنا عليهم كنستعملو فيهم l'auxiliaire être امتى كنستعملوه فاش كيكون عندنا لو فيرب n'admet pas de complément d'objet يعني لو فيرب معتمد على لو سوجي دونك ان فيرب اللي كنقولوا عليه في العربيه مجرد المزيد دونك هذا ان فيرب مجرد فاش كيكون لو فيرب دونك ما محتاجش واحد الكومبليمون دوبجي ديريكت او بيان انديريكت ما محتاج شي حاجه اللي غتكومبليتي لا فراز باش نفهمو دونك هنايا كنستعملو لوكسيلير اتر دونك هنا مثلا نقدروا نقولوا il est descendu او il est descendu par l'escalier la même chose بالنسبه les autres verbes alors que بالنسبه مثلا باش نستعملوا في هاد لي فيرب l'auxiliaire avoir في هاد لو كا كنستعملوها مع لي فيرب اللي هما ترانزيتيف اللي ضروري من كومبليتيو لا فراز ضروري ما يكون عندنا ان كومبليمون دوبجي ديريكت ou bien indirect d'accord donc في هاد لو كا هذا مثلا كنقولوا elle a descendu les bouteilles à la cave elle a descendu ونسكتو ما تجيش elle a descendu quoi هاد السؤال كيطيح لنا في بالنا كيما كنقولوا elle a descendu هبط اشنو ولكن elle est descendu هو هبط هذا هو الفرق دونك elle est descendu فاش كنستعملو لوكسيلير être هو هبط دونك ما محتاجينش حنايا نقولوا هو هبط كنزيدو مثلا فين هبط ولا شي حاجه ولكن ملي كنقولوا الا ديسوندي هو هبط اشنو كوا دونك هذا ليكزامبل اللي بغيت نعطيكم دونك فاش كيكون عندنا لي فيرب اي سون ترانزيتيف دونك مزيدين افعال مزيده دونك هنايا كنستعملو لوكسيلير افوار الا كان العكس كنستعملو لوكسيلير اتر. Alors la formule في la négation في النفي أو في النفي هنايا كنستعملو هاد لا formule هادي اللي خصك تحفظها صافي بدا تطبقها دونك لو سوجي اللي هو مثلا il je tu n'importe quoi ne plus l'auxiliaire plus pas plus le participe passé l'exemple اللي نعطيو مثلا je n'ai pas entendu je n'ai pas entendu مثلا ولا je ne suis pas satisfait هنايا مثلا هادو الامثله اللي عطيتكم وتقدروا مثلا الا ما فهمتوش شي مزيان خليو لي دي زيكزامبل ديالكم ونقول لكم واش صحاحين ولا لا. الوغ لو باسي كومبوزي اي لانتيروغاسيون استفهام ولا طرح السؤال دونك هنا كنستعملو 3 فورمولاسيون 3 ديال الصيغ دونك عندنا لانتوناسيون د لا فوا دونك كنستعملو لانتوناسيون د لا فوا كنعملو مثلا tu es allé à l'école دونك هنا شنو درنا لانتوناسيون د لا فوا بحال كنقولو كنمودوليو كنموديفيو في لا فوا ديالنا الصوت ديالنا كنموديفيوه هنا كيبان من الصوت ديالنا بانه سؤال مثلا كنقولو quelle voix واو quelle voix ماشي بحال tu es allé à l'école دونك كاين الفرق avec est-ce que دونك كنستعملو est-ce que tu as vu mon stylo هنا عاوتاني كيبان بان عندنا سؤال عاوتاني l'inversion ديال لو سوجي دونك كنقلبو ما بين l'auxiliaire et le sujet مثلا ont-ils acheté une nouvelle voiture دونك هنا شنو درنا نوريها لكم هنا درنا l'inversion ديال لو سوجي مع l'auxiliaire فوالا قلبناهم داكوغ درنا قلبناهم هذا من هنا وهذاك من هنا نورمالمون كيكون ils ont acheté une nouvelle voiture هنا كنعملو لانفيرسيون ديال لو سوجي ودائما كنزيدو هنايا لو بوين d'interrogation علامة الاستفهام. Alors le passé composé et les adverbes donc on trouve l'auxiliaire et le participe passé ou là les adverbes de lieu كنستعملهم après le participe passé donc عندنا جوج حوايج
Alors, مثلا j'ai trop aimé ce livre. هنا شنو درنا؟ L'adverbe درناه entre l'auxiliaire et le participe passé هنايا. Elle a souvent, دايما غالبا, elle a souvent parlé de ses rêves. D'accord? Alors que les adverbes ديال le lieu اللي كيبينوا لنا المكان كنستعملوهم après le participe passé. Elles ont dîné dehors. هذا الادفيرب استعملناه après le participe passé. علاش؟ حيتاش ان adverbe de lieu ديال المكان. الوغ هنايا خليت لكم لي زيكزارسيس افير بحال الحصه اللي فاتت، دونك تخرجوهم باش نعرفوا واش فهمتوا ولا لا، وماشي عيب ديروا كيلكو فوت من الاخطاء كنتعلموا كاملين. راه حتى انا لدابا ومازال كندير كيلكو فوت، راه عادي. دونك حاولوا انكم تخرجوهم. هادو دي فيرب، هاد لي فيرب اللي هنا اونتر بارونتيز حاولوا تصرفوهم في لو باسي كومبوزي. Mon frère allait chez le dentiste, les voisins dire qu'elle a marché toute la nuit, nous visiter des sites extraordinaires pendant ce séjour en Grèce, quand mon mari naître, mes parents n'avaient que 20 ans, connaissais-tu les chansons que tu entendre? هنا عندنا une question كيما شفتوا هنا درنا l'inversion ديال le participe passé مع le sujet. Alors, la suite, donc les autres phrases, donc le verbe se regarder, le verbe rencontrer, le verbe mourir, le verbe prévoir, le verbe cueillir. Et puis, donc, le verbe descendre, le verbe tendre, le verbe doucher, se doucher, le verbe venir, le verbe revêtir. Donc, حاولوا تخرجوهم، ولا مفهمتوش شي حاجة مرحبا. n'hésitez pas pour vos questions، et الله يوفقكم والله يوفقنا حتى حنا.